Hayibo guys, imihlola kaMayeni yini? Imihlola kaMayeni. It's only episode 2 of Uthando Nesithembu and already ke sana they are gossiping about uMayeni. Hi guys, uMacele une-personal vendetta against uMayeni at this point. Anyways, hey loves, namkelekile nonke, back to Ezichisabe Entertainment. Episode 2 is all get dropped of Uthando Nesithembu. And guys, I do want to put it out there indoba uMacele ebengayanga phayana ezingolweni kokwabo ukuyodingida abafazi bakatata uMseleku. No, that is not the reason as to why she was there. Phayana ke bebeyodingida indaba yengcwaba latata wabo. They got scammed by funeral parlor, according to them yafika ebusuku yenza i-tombstone. That was not something which they agreed upon, and so therefore that is why ke bebephayana bafuna ukulichinja the tombstone mhlambe lifane ne wife, the late wife as well, bezotumecha, right? That is the reason. That was the meeting. That is why the meeting was there in the first place, to talk about i-tombstone sana. Andazi indoba i-wives zingene kanjani, because I don't think 2 minutes ugqithile bethetha ngotata wabo and i-tombstone, then all of a sudden they are introducing the wives, a topic of the wives. Obviously guys, I understand indoba okay, ifamily kaMacele wanted to know indoba, are the wives going to be invited xa sesenza i-unveiling and the changing of i-tombstone? You understand, which is something that is understandable. That question, I don't mind it. To which the family was like, Haibo, which wives? Like, which wives are you talking about? Then uMacele yachaza intoba, I understand why family yam ithetha kanjalo ngamakhosikazi katata uMseleku, because they know exactly what is going on, right, as a family. So bayachaza into yokubana thina ke ezinye i-wives asizazi ezi uthetha ngazo. Then uMacele teases intoba obviously utata uMseleku is going to be part of, as well as uMakhwela. Oh, into ke abayijabulile xa kuthethwa ngoMakhwela besithi, oh my god, kaloku uMakhwela is part of us. uMakhwela ngowethu. Baze bathi uMakhwela owethu uMakhwela. Yeah guys, so they were basically talking about intoba uMakhwela belongs to us. Then ke uMacele, I think uye waba nentloni kancinci, because ye wayotsho ke diary intoba, hi, it's always been like that with all the other wives. Ifamily yam, they are just a very welcoming family, babethandwa nabo, kuya ngokuthi umuntu uyabo uziphatha kanjani. Then ke ngabo i-behavior yabo nezenzo zabo kusho ukuthi yiyo ke enza ntoni ebakhupha emapokothweni of the Cele family. I don't know if I'm making sense, but like, yeah. So ke hayi ke kuthethwe ngalonto ke abe esitsho ke uMacele intoba, hey, amahemhem ke ngoku athi kaloku utata uMseleku wagula after eze apha eze kune zobona nina. Ifamily yathi, hayibo, ayinokwazi that is untrue. You understand that the facts lento abayithethayo is 100% untrue. Intoba waguliswa sithi utata uMseleku. Okay, this is of course according to Mangwabe. It's untrue, because Tina Samenza happy. More than anything, we made him to be happy, more happier, because Galoko Savuma indoba makathathe number 5. Speaking of number 5, hayibo, usamke ithini into yakhe? Is she really number 5 or what? Sebengena ke ngoku eklebeni nasegudleni uMayeni. So this is one thing that the viewers were not happy about, the fact that hayibo, why uMacele ngoku ingathi ikhona into uMayeni awamenza yona, because uMayeni, once she starts retaliating, izoba ngathi ukhohlakele. Why bezomgudla kangaka? Then ke kwaqala kwathethwa into yokokubana kaloku if sijonga i-sequence of the wives, kwaqalwa kwalotyolwa mna, then uMasaweli, then uMayeni, then in fact uMakhwela nguwife number 6 yabo. Babe besho ke ukuthi, hey, kusho ukuthi wena unumber 1 kuze uMasaweli, unumber 3 ke asimazi, sebegudla uMayeni ke manje. Unumber 3 kusho ukuthi asimazi ke noma ubani unumber 3. Like, was that even necessary for them to say or do? Understand? So bayatsho ke into ba umusa makube nguye who is now going to come and explain in front of everyone
on national TV into yoba ngubani kahle kahle unumber 1 ngubani unumber 3, because it's clear now that uMakhwela is number 6. uMakhwela is not number 5, you understand? As a result, because engakwazi ukuchaza kakuhle umseleko into yoba who's number 1, who's number 2, who's number 3, people are now thinking that uMacele kukhona umuntu owamshaya ngesitena. Hayi ke uMacele uyazipraise uthi one thing about me, ndiyi-bricklayer, ndingumabrigado. Hayi isitena sisi umuntu ndimbetha ngaso angakwazi nokunyakaza. Esami isitena silong, silethal, and ke ngoku sibuhlungu isitena sam. So bayachaza ke umndeni kaMacele into yoba no, the only person that would lay this to rest nguSingaye. uSingaye ekungubani? Ekungutata uMusa Mseleko. So the viewers did not like the fact that this entire segment was dedicated to uMayeni, was dedicated to ukugudla uMayeni engekho, because uMayeni is going to what? Is going to retaliate. When she does retaliate, akuzuba mnandi. So yeah guys, yiyo ke isegment kaMacele egudla uMayeni. Let me know your thoughts on this and I will see you shortly. Bye guys.